Blagoslovim Bog naš, svakda sad uvijek i u veku vekova. Amin. Sveti Bože, sveti krepki sud, večni ti pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki sud, večni ti pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki sud, večni ti pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu i sada i veku vekova. Amin. Sveti Trojice, pomiluj nas, Gospodи, očiti grijehe naše, veliku prostu zakon naša. Sveti Gospodi, sjednemo će vašim ime Tvoga radi, Gospodi pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu i sada i veku. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, voli carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao što na nebu. Hljeb naš naslušni danas danas i prosti nam dugove naše, kao što mi praštimo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od nečasti Boga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sad uvijek i u vekova. Amin. Roždestvo Tvoje, Kriste Bože naš, Mosija mirovi svijet razuma. Nebo zvijezdam služaš i zvijezdoju čahusja, Tebe klanjati sja soncu pravdi, i Tebe vjedeti svi soti vostoka, Gospodi, slava Tebe. Presušestvena gora ždaje, i zemlja verde nepristupnomu prinosi. Angeli so pastirmi slavoslovja, Vosliže so zvjezdoju putešestuju. Naš Boradi, rodisja otroča mladog, prevječni Bog. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Tvoče, Sazdatelju roda ljudskog, davoče blagodati duhovne, poklonioče večnoga spasenja, Ti sam, Gospode, pošalji Duha Tvoga Svetog sa višnjim blagoslovom na ovu stvar, da bi naoružana silom nebeske pomoći bila od pomoći onima koji upotrebljavaju na telesno spasenje, zaštitu i potporu u Hristu Isu, Gospodu našem. Amin. Blagosilje se i osveće badnje koje je vodom osvećenom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Kupila kuću ja sam kupio i ja za mene. A mi ćemo ponijeti onda samo jednu granu da zapalimo, ovo smo ostali, ako bude ti možda sve zabaviti sa granu. Ovo može se pođe za blago ponese. Gdje mi je staviti? Gdje ja nešto povijesti? Samo je djeti. Vi se uzete za blago poći grančicu, samo da idemo gore. Kume, nemo da o tebe ništa ne vidim. Hajde! Hajmo! A volimo vam da se digne još bolje. Vraći samo... Oče, samo ti što da zavučeš od ovog blokita, onda će to lišiti. Ne, to da malo ispod ovoga. Ne, gore. Gore. Ljubav, evo. Tvoj. Ne, prvo oni njih... A da, ali poslije tvoj. Pa neka bude malo veći plan. Oče, hoćemo da stavimo sada badnjak. Da izgori. Da stavimo. Samo da ga ubaci ovako. Da. Pazite, možete da pali. Oj badnjače, ti naš stari rođače, dobro si nam došao i u kuću ušao. Mili srpski badnjače, ti naš stari rođače, badnjače. Donosiš nam
mnogo sreće, svakog dobra pune vreće, ti nam Hrista objavljuješ, njega slaviš i kazuješ. Mili srpski Banjače, ti naš stari rođače, Banjače, Banjače, rođače, rođače. Koliko Banica, toliko srećica, i toliko ovaca, i toliko jaganjaca. Mili srpski Banjače, ti naš stari rođače, Banjače, Banjače, rođače, rođače. Hristos nam se rodio, u pećinu spustio, da svud ljubav posije i od zemlje ogrije. Mili srpski Banjače, ti naš stari. Bog te čuo. Dobro večer, sreće godnje večer. Sreće imao. Ajde, posipaj ti. Ajde, prođi tamo, Ajde. Ja popone ne vraćam. Da je to bolje vraćati kod knjiga, mislim da rekao si tu čošak onda kod knjiga. Ajde sad sreći to. Bog te čuo. Dobro večer, sreće godnje večer. Bog te sreće dao. Imate neki krompir da su dali da ga Ima jabuke. Evo, došla struja. Evo. Može sveće su ugasiti. Bog te čuva. Vidi Nikolaj, vidi došao. Ide skupljamo. Gde su deca? Ima slamu. Ostaje slamu. Bog te čuva. Dobro večer, sreće godnje večer. Slama, deco, ajde, pijučite, piju. Piju. Da je sad i razbacam. Djeca to već razbacuju. Umišli ispod stola. Neka piju, neka suda po crkvu. Deco, umišli slamo, evo, deco, razvojite malo žena. Ajde, pijučite i suda ovako. Uzmite samo, Petre, uzmite, samo i žena. Uzmite, i ti Petre, ajde. Ajde. I bacite to po sobi, to slamo, ajde. Ajde, idete sad. Ajde, ispod stola, bacite ispod stola najviše, manje se gleda. Slobodno, tamo u crkvu, slobodno. Samo nema u oltar. Kako ćemo sada proći? Znamo se molite sada bude. Idem tamo još malo da ubacim.
Dovoljno je tu. Božić, Božić, blagi dan, blagog Hrista rođendan. Božić, Božić, svetli dan, sav je Bogom obasjan. Božić, Božić, svetli dan, sav je Bogom obasjan. Djeva Hrista rodila, pelenama povila, u pećini Hristo spi, sveta djeva nad njim bdi. U pećini Hristo spi, sveta djeva nad njim bdi. Slama lepo miriše, poko majka uzdiše, u tom zvezda zasija, pećina se zagrija. U tom zvezda zasija, pećina se zagrija. Anđeli se spustiše, pastirima javiše, veselte se svi noćas, rodi nam se Hristos spas. Veselte se svi noćas, rodi nam se Hristos spas. Kad to čuli pastiri, srce im se umiri, pa kliknuše svi u glas, nek se slavi Hristos spas. Pa kliknuše svi u glas, nek se slavi Hristos spas. Nek mir svuda caruje, nek se srce raduje, nek se svako popravlja i Gospoda proslavlja. Nek se svako popravlja i Gospoda proslavlja. Pavleni srpčići, ko srebrni močići, Boga majku hvalimo, Hrista Boga slavimo. Boga majku hvalimo, Hrista Boga slavimo. Božić, Božić, blagi dan,